Npaj siab saib na yom, yawg Pheej Xyooj nyob rau lub zos Phaj Luj na yawg. Cab yawg tus nyuj tsov ntxhuav xws li yawg muab tis npe hu tsov ntxhuav na, yog tus nyuj uas txawj sib nrau kawg nkaus li na. Npaj siab saib yawg ib pliag saum no seb yuav nrau li cas yom. Yawg tus nyuj ntawm no yawg kuj xav hais tias yawg yuav yuav nqi siab kawg nkaus li thiab na, vim tias qhov nrau zoo kawg li lawm thiab. Koj tus nyuj no koj xav yuav nqi li cas thiab? Raws li qhov nrau peb pom no na. Rau tham nqi li puas yog? Koj tseem yuav xav tu no thiab yom puas yog? Yawg tseem xav tu na. Saib, yog kuj hais li ntawd yom, yog tus nyuj no kuj yog tus nyuj lawv kuj kheev pom thiab, nyob peb teb chaws no ces, nyob peb teb chaws no ces lawv kuj pom tus no nrau thiab yom. Tus nyuj kuj kub zoo no tiam sis mas nws yog tus nyuj uas txawj kawg nkaus li na, yog tus nyuj no na. Tsis yooj yim kiag li thiab, yog tus no ces nrau lawm ces pom qhov zoo saib xwb xwb li ntag na. Nyob rau hauv lub zos Phaj Luj na, tus nyuj no leej twg nyiam los kuj tau thiab yom. Tus nyuj zoo no, tus nyuj loj kawg nkaus li na. Peb yeej pom pom nrau dhau los thiab, tus no yog tus nyuj uas nrau zoo kawg nkaus li na, yog tus nyuj txawj kawg nkaus li. Yog tias nws nrau lawm ces kawg pom chob xwb xwb na tus no na. Khav kawg nkaus li thiab, yog tias tso hauv zej hauv zos ces yawg kuj kam nrau thiab, tsis paub tias cia tom ntej laus zog no seb mus tawm tshav deb seb yawg puas kam nrau cas na. Yog tawm tshav me ntsis me ntsis ces yawg nyob ntawm tej tug yawg kam nrau yawg kuj nrau thiab yom. Tej tug yawg tsis kam nrau yawg kuj tsis nrau thiab, vim rau qhov tias yawg muaj ntsis xaiv tshav thiab yom. Tus no kuj yog Cas Npis Hawj nyob hauv zos Phaj Luj no, tus no yog cov nyuj loj kawg nkaus na. Yog ib tug nyuj loj kawg nkaus thiab, kub zoo tshaj plaws nrho li na. Duav ntev thiab kub zoo kawg nkaus, khav kawg nkaus li thiab. Tus no peb kuj pom nrau lawm thiab yom, nrau nrog uas Hmoob mus cab tus ib npag thiab, nrau tau muaj ceem kawg nkaus li na, chob kwv ua rau lawv tus nyuj ej mus cab tau tais kiag lawm yom. Yog ib tug nyuj loj kawg nkaus, ntsov loj tshaj plaws nrho na. Ib tug nyuj kub zoo kawg nkaus li thiab. Leej twg nyiam los kuj nug tau thiab, yog tus nyuj no, yog tus nyuj loj zoo nkauj kawg nkaus li na, leej twg pom los leej twg nyiam na yog tus nyuj no na. Seb nej puas nyiam cov nyuj txho zoo no yom. Khav kawg nkaus na, npav nrau av nkaus xwb na.